Bueno, pues está a punto de aprobarse en el Senado la Ley de Medidas Fiscales en materia medioambiental y sostenibilidad energética. Por parte del Gobierno, sabéis que hubo un proyecto de ley que ha pasado ya por el Congreso y ahora está en el Senado. ¿Qué significa eso? Que los impuestos que pone el PSOE los quita el PP. Porque significa la desaparición del impuesto extremeño. Digo todo esto porque no sé en qué negociado del Gobierno se están ocupando de estas cosas. Me da la impresión que ninguno. Porque esa ley, tal como está y se va a aprobar en el Senado, significa poner el impuesto a nivel estatal. Y como no puede haber dos impuestos, se suprime el nuestro. Luego es verdad que la ley dice, la ley de financiación autonómica dice que habrá que buscar fórmulas acordadas para ver cómo se resuelve ese problema, cómo se compensa. Pero la realidad es que los impuestos que pone el PSOE los quita el PP. Los que no afectan a los ciudadanos. El PP quita los impuestos que pone el PSOE, que no afectan a los ciudadanos, y pone los que le afectan a los ciudadanos. Tasa Monago del agua. Pero alguien del Gobierno debería estar ya ocupado y preocupado, digo del Gobierno extremeño, además de por otras cosas que parece que tienen menos trascendencia, alguien debería estar ocupado por la repercusión que va a tener la aprobación del impuesto que se va a poner a las eléctricas. Porque ya digo que supone automáticamente la desaparición del nuestro. No aquello que pensábamos de que a partir de entonces se repercutiría en los ciudadanos. No, es que desaparece. Porque grava lo mismo y no se puede gravar lo mismo. Sabéis que el nuestro, entre otras cosas, grava la producción de energía nuclear. De esto estamos hablando de 90 millones de euros, ¿eh? No estamos hablando de ninguna tontería. Estamos hablando para el presupuesto de 2013 de 90 millones de euros, que están en el aire. Y que desde ya yo le reivindico al Gobierno de España que si se aprueba esa ley, que vaya preparando 90 millones de euros que nos tiene que dar. Porque así lo dice la ley.